Kalau adiak jadi galeh? Uda jadi sendok. Ha, batua. Kalau adiak jadi onde-onde? Uda jadi godok. Eh, bakecek dah godok, sembarangan se. Hah, kan iyo, kalau onde-onde pasangannyo godok mah. Iyo, iyo, iyo juo mah. Ah, kalau adiak jadi Pak Tani? Uda jadi bajak. Ha, kalau adiak jadi bajak? Uda jadi kabau. Wah, tadi godok, kini kabau lo lai. Hah, pasangan bajak kan yo kabau mah. Hah. Ndak mungkin pasangan bajak itiak doh kan. Oh, iyolah. Ha, kalau adiak jadi aia? Uda jadi galuak. Ha, kalau adiak anyia? Uda busuak. Kalau adiak jadi karambia? Uda jadi baruak. Eh, babiso lah muncuang eh. Alah mah, kini Uda batanyo ciek. Lai iyo sabana cinto ka Uda? Kalau Uda baa? Kalau Uda cinto yo bana-bana ko ah. Apapun ka Uda lakukan untuk adiak, gunuang tinggi kan kudaki, lautan api kan kuseberangi demi cintaku padamu. Ha, manga malam Minggu patang ndak jadi Uda tibo ka rumah awak? Tapi ari jan labek. Iyo bananyo, laki-laki tu banyak gadang ota. Manga padusi amuah lo di ota? Laki-laki tu banyak panipu. Manga padusi tu amuah lo kanai tipu? Laki-laki tu banyak nan jangak. Manga padusi banyak lo nan ingak? Iyo juo kecek urang dak ah. Jan picayo jo laki-laki. Bah. Laki-laki tu samo jo kabau. Kalau itu iyo den akui mah. Den akui laki-laki tu samo jo kabau. Kan lai mangakui kan? Iyo, den akui, tapi karano laki-laki tu lahia dari padusi, ah, mangko padusi tu induak kabau. Lamak se. Maleh den mangecek jo Uda mah. Hah. Muncuang Uda bijak bantuak induak-induak, maleh den. Ah, tu mangkonyo, awak tu ndak buliah saliang manyalahan. Sagala sasuatu tu ado hukum sabab akibat. Ndak ado asok kalau ndak ado api. Ah, samo jo tetangga den dulu, hanyo salalu manyalahan laki-laki. Ah, laki-laki banyak ndak jujur, ha, banyak panipu. Ha, colah caliak parangai laki-laki kini. Ha, pai ka pub, ka diskotik mancari padusi. Ha, laki-laki kini ko, ceknyo. Ha, kalau dicaliak timba baliak, ha, manga laki-laki mancari padusi ka diskotik tu? Baa tu? Dek ado padusi di sinan. Ha, manga lo padusi tu ado di sinan? Dek ado lo laki-laki nan datang ka sinan. Jadi sia nan ka disalahan tu? Iyo, samo salah kaduonyo. Ha, kalau padusi, ha, manga juo kalua sampai laruik malam, ha, juo nan dicari lai. Awak padusi, ha, lah sampai jam 9 rancak lalok di rumah. Iyo. Kalau awak anak sikolah atau mahasiswi, rancak baraja di rumah untuak masa depan. Ha, kalau nan laki-laki, baitu juo, rancak duduak tu istirahat di rumah. Manga juo mancari anak gadih lai, dunia dipaturian. Hei, sansaro badan. Ha, iyo dah. Ha, jadi kesimpulannyo, mari kito introspeksi. Introspeksi. Ah, itu cek den, kito diri. Mari samo-samo manuju jalan nan elok. Ha, minta ampun ateh doso-doso nan kito pabuek salamo ko. Sangko den, kok ingak bana lo Uda. Kironyo alah ado juo isi kapalo Uda tu, yo. Pangalaman hiduik kadang-kadang mambuek awak batambah dewasa, Batua. Batambah wawasan. Urang nan indak amuah barubah, bararti indak sayang inyo ka dirinyo doh. Sabab satiap parbuatan buruak akan barakibat buruak taradap diri awak. Satiap parbuatan baiak akan barakibat baiak lo ka diri awak. Iyo. Apapun nan awak lakukan akan dimintak partanggungjawabannyo kelak, kan iyo baitu. Iyo juo mah, Da. Samakin batambah umua, harusnyo awak samakin marenung, Iya. samakin bapikia, Iya. dan bausaho barubah ka arah nan labiah baiak, Da. Amin. Amin.